¿Qué onda, amigos? Bueno, en esta ocasión hice una edición, hay dos, tres, no voy a decir que quedó chidota, pero bueno, yo le dejé este nombre, es el que usa el grupo G, el que usa el grupo de los Askis, y bueno, también lo tengo ahí en el YouTube, te lo voy a subir al Facebook, y bueno, entonces mire, con el botón edición quedó así, ahí les paso los parámetros, ahí ustedes lo van moviendo le van pasando de página a página, ¿vale? Quedó lo mejor que se pudo. Y bueno, empieza así. Esta programación, bueno, estos parámetros son para un Core X5, un Core X5D, el 364, el 264. Ahorita lo voy a checar en X3, a ver si queda en el X3. Y bueno, a ver en qué otros modelos le queda también. Ahí les encargo que si me regalan una suscripción o un like en el YouTube, ¿no? Y bueno, pues sí, ay, perdón. Bueno, pues igual y compártanlo. Toda esta programación se encuentra como cualquier sonido que haces, ¿no? Entonces tienes que irle pasando página por página y hacia adelante, hacia atrás. Ya si ustedes pueden perfeccionarlo, igual estaría todo dar, ¿vale? Si se me pasó algún parámetro por ahí, ustedes los pueden perfeccionar. O bueno, yo creo que me quedó lo más aproximado que pudo. Para mí esto fue lo que le dio el cuerpo, entonces queda así, ¿va? Ahí no caben muchas cosas, mejor aquí era. Aquí era. Y ustedes le van pasando ahí el video. Y bueno, si no se entendió esta ocasión, lo volvemos a subir. Y bueno, pues ahí en las redes sociales me encuentran como Mimeo Gómez Cuenta Alterna. Y Gómez Guillermo Gómez. Ahorita ahí les dejo la marca de agua en el video como siempre. Y bueno, y ustedes lo guardan en el canal que ustedes quieran. Yo lo dejé con este nombre, ¿no? Es el que... Ahora sí el que se me ocurrió. Pero sale, ahí está y checamos cómo suena.